pabo guys, pas muna. Wala pasaw, lubi na lang. Kamot na kaon. Guba nga top sa bagyo. Lubi na lang kaon sa pabo guys, pas muna. Wala pasaw, wala kwarta, wala budget. Manok, lubi na po do. Kaon lubi. Pabo. Pabo. Langgam, mas langgam pas mo. Kanon na lang. Tay, nabuhay ni. Langgam pas mo. Mais na kinaon ni. Good morning na yung bunta guys. Manok guys. Pabo. Na, pas mo tani ron.